Are, oh, oh. Oh, kami lo. Oh, ni phone barko, phone ya. Yang ang lo. Cireng dah, ada dah. La ante la dalam ake rokon rumah. Hello family, welcome back to my YouTube channel Rupon Family. Khobor birta kemesen sanang kedi kata pabi pusta. Arve ta kechang jo, arve ta lang sir la. Ato ave pen arve kechang kechang kedi non anta ham hela jo amalasi. Pini a-vlog abang ke, lethe ke-e dam ipu. Arve jang mati di amalasi. Long teng to bolo amalasi. Pini a-vlog abang ke lethe ke-e vlog si lang nande. Lahai lethe lo jo kephur ponpo. Arnisi alam arhi karhi dam adim no mati di hala jangsi. Alethe abang ke ke-e dampo pulo. Ja-vlog abang ke kecheng kecheng nang lang nande ha. Non abang ke dak pensi pon cheng be arnisi alam a-vlog theklongpo ke nanglitum ta hala kove ke-e hedi lahenlo jo ke-e kove lo. Adim abang ke haso kengram mati non abang ke pan enlo anke ladak abang si non abang ke lethe e po pulo jo. Labang ke kehut lo holik jo. Hadak e tangdet lote hadak arhi karhi dam patang adim no mati di hadak lo e dam chupo. Longle ke ingtung ma ingtang lo ko. Ingtang lang ma ato ve ijo ve lang le di arve jang. Arve ta jang sir lang jo. Ato ve pen non anta ham he pen le. Kehut long le jo. Abang kecham bo lagi jo. Arve jersey lun ma. Hotang dela chitim dela man si kecheng la anta. Non abang ke la kove ke-e tang adim along ma kehut tang alo jo athema ladak abang ke akove ke-e ta kom som mati di amalasi long an lo fight ta vet pialo dak abang kehut. Abang ke hu dak lo dampo. Tengjor van nangji bo ne thengthe ne dun bom nangji bo. Non ne abang ta hadak dun chupo pulo athengthe ke-e dun pon ne abang ke. Atumi abang ke thengthe dam longle lo mati di amalasi non pini abang si thengthe dam longpo pulo. Yo athengthe ke-e abang ta lo deng chuko ham ya lo. Arve jersey sila lo ne abang ke. Adim ke nangle lo jo ladak ta lake kehut lo ne abang ke thengthe dunpo ladak abang ke. Dak lo jo arnisi alom. Me nang ke koson lo arhi nang karhi adim lo ladak ke. Ada arnisi me kekai adim abang ke. Oh, lahelo jo. Non abang ke thengthe pute ho guys, tadi. Are, oh, oh. Oh, kami lo. Oh, biang. Oh, ni phone barko, phone ya. Oh, so. Yang ang lo bo. Oh. Oh. La-an ve le chok lo. Non lo itang e puan tang thelo mo. Non ke ne sitame thengthe itang alo jo hu lahai lo anta ithelo anke labang ta lahai holik kehut lethe ke-e di ma holik kehut adim anta tang alo non abang ke alethe si kephur dam chupo pulo. A video ke nuklang pajudun hutu de ho family. Arve pusitame ham helang jo jangbom si dobom si dolang. Non ke alethe ketuk damlo jo de lake huch hogo kedam roklo. Non ke arve ta nang. Pi ha? Lahelo abidi ke ladak pen ponpo. Pi ko? Alethe kephurlo jo lake mane. Lake kobi han pet helo lasi dak pensi phur pon mane. Kong na. Pule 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 ho. Pule na. Pule. Lelo lelo lelo. Non bike ke chiloi ladak ke. Non abang ke tuk-er hajar pen chon ke kepon po pulo. Arvo thum pon ni bo. Kapak ke. Ladak do prehu ladak anta do. Lak sakolo ketuk dun hedi. Pon lo jo neta pon do nangpo anke. Arphang jarok. Wanai. Chireng ta ne de. Arphang la. La ante la ta lama kerong kon poma. Kajang he. Chalo. Ko lake ke-e chulong lo chuho. Kengke det bolo thi ta ke juho. Pakeng le bo he. Cho. Cho, cho lo he. Rong thom le lang jo ladak ke-e tang ke. Rong kilo ke-e tang lo kan rong papo jo. Tang jo. Tang ilang kan. Theng ilang pen bone bang arling hai ta pani chale. Ningtu sine theng ima pule la. Non ketang dapo jo, kom hoi lo jo ke-e nangji ke. La last lo bo ba. Ha? Ani chorpo mati adap pen vang le. La last lo jon ketang jo pu ta e-et lo. Ke lapu. Jo etang si ke-ong lo. Halahai arvo chikrai kroi bang e pachuning ke-e pulo he. Non abang ke jo lo thek ta etang thelon ke non abang ke hem kedampo. Lata an chir. Hala hala hai lang chang le jo. Hadan ta meloi ho pan da nang lo. Ani ha hem chinglu dam mong pulang e. Bakting ave lang e. Non abang ke hem damlo an ta kangchir lo tangho. Ne vang chir lo hedi. Kevang arju tinglo mati alam abang ke. Last lo. Ave ta. Ham he pinlang non anta adap pen kejang adap pen mane ajo pen an si jang lo he. Ajo pen kejang non anta ham he jersey thor lo hala abang ke jo. Ne ta jersey ke jersey anta ne ke an e he. Lake lodeng avedet mati di. Lake cham sob apu dong si tidak pun dong. Lapen nanglitum jongsi labangso channel along kimi lang pote subscribe roi, subscribe tha di. Subscribe tha di lakli mati. Apor da dam e mati di amal si nang subscribe dun rai tho. Nang kama baby ta permission aso. Hala ke upai ho, achoi jo ke hidi long. Kecholok lo. Ate madak lang he along abang ke balting van meten mati di netum ya. Malah si ha hem si lang abang chingdam rong. Jo. Cham so bun de abang ta. Jor po ke jo ajor dolo ladak lang si keng chingroi lok lo. Niki chingroi dun di mo ke ingthak ret te. Niki chingroi di ko ladak ke. Jo, hidi ta non si lang ido lang. Pini klem longderpik anlo. Abang ke langdetlo mati di klem longpo. E for anda kam lo joklu. Non abang ke luthe itang-et hajat-et pen bokbok atum asi pudam chuko non abang ke. Laso arit along pen lo jo bokbok aklem iphu ponpo ke. Arit along abang ke nanglelo. Arve ta ham he non anta jo. Adim nanglelo jo ladak kono bokbok aklem ponpo ke mena tu jo bokbok soya. Teke ong. Non abang ke jo biru kacho anangle alon ke bang bang por kan chuku. Pula ha hala yero dam lo chuku. Ke dak jo biru kacho along pen bang bang por chorot pon chuku. Lai kero lok lo chu. Arve jang pulo ko. Lahai ya kethe kethe le ro do. Non abang ke, ke-it chulo jo bokbok arong, ha hai ke. Amat lasi family, pini a-vlogs ke la-an chotlo, lasi mo puthot next a-vlogs along le chetong nang te ho. Newborn family kelang dera rat on hansta.